siin olemas ettevalmistus võtab 100 aastat aega. Ma võtan su kaamera või? Tõed ise. Sa oled läbi päikese nagu selline päikese jänku. Jaha. Niimoodi. See on nüüd see korpus või? Jaa. See on tehtud kõige tavalisemast pönakast, mis ehitusest üle jäid. Kui ma tegelikult üsna mitu aastat tagasi. Ja sa saad ilma käepidemetud hakkama korpustel? Tead, point on tegelikult selles, et ei olnud ühtegi väga head lahendust. Jaa. Ei ole nagu kuhu kinnitada. Edasi, mis nüüd ma teen need vineerikorpused, nüüd on väga hea lahendus olemas. Mm-hmm. See tähendab, et sinna tulevad ka käepidemed. Nojah, vineer on nüüd ka tugevam. Võite, kas ma siit üle näen. Tudin! Selline profi sülemikast või tööriista kast. No siin saab sülemiga sisse panna vist. Kaan on aukudega. Ei, tähendab, on kaan olemas, aga ta ei ole tegelikult mõeldud sülemi jaoks siiski, ütleme otse välja. Mm-hmm. Sest et seal ei ole ventilatsiooni avasid ega midagi. Noh, kaanele võib muidugi panna võrgu peale, aga see on liiga palju vidinaid küljes selleks, et ta sülemi jaoks kasutada. Mina lähen sülemi järgi tavaliselt võrkpõhjaga korpus taruga. Jaa. Pistad kohe sinna ja korras. Just. Ma olen... Ja korpust puudus on natuke see, et ta on suhteliselt suur. No ütleme, et... Vahetad nüüd näiteks sülemit võtta. No ütleme, et... Siin see uus põhi on nüüd selline täpselt sama laine kui korpus ise ja siia see Haltexi plaat peale ja remmiga kinni ja ei ole midagi suur. Sul on pärast või enam ümbertõstmise vaeva pole, on ta kohe seal purgis. Küll, jah. Aga see ümbertõstmine, see on ka nii, et raputud kõm kummuli ja... No jah. Kuraat. No nüüd läheb kinuks. Kinu tegemiselt läheb. Pagan huvita, kas ma seda käima panemis nuppu ka oletan siit vajutama. Sul ei olegi puldiga või? Võtta ei ole puldiga. See on mul esimene kaamera ja ma ei raatsinud esel kui nii kallist osta veel, et oleks puldiga. Pulti mõjaks eraldi. Sigal ühel ei kõlba pult taha lihtsalt. No see seda on, jah. Nii, nüüd on siis, esimene asi tuleb see kuskile mujale tõsta, kus teine üle kast on. Jüla tegi siia nüüd sellised liistud veel, muidu transportiga hakkavad loksuma. Kummale poole tõstame? Tõstame siia poole või sinna poole? Miks sa ta ümber taad tõsta? No aga sina paned selle siia asemele ju kohe. Õige. Jah. Nii, aga kuidas ma siia ühe käega nüüd tõstan? Ei, aga tõstame selle ümber, siis tõstame selle asemele. Nii, ma panen ka igaks juhuks turvavahendit. Nii palju ei pane, ma panen ainult selle, sellest piisab. Nii, nüüd paneme kinumasina käima. Ma ütlesin, et paneme liistud kinni liimiga. Nii, et ma panen ka siis. Palju on aega? 40 minutit peab ringi saama tõstetud. Ma arvan, et 40 minutit, sellega ajaga on pime juba. Ei ole.
Ta tahad oma selle alla panna, jah? Ikka. Tavai. Tavai. Nii. Siia paneme kõigepealt remmi. Siia ei paneme midagi, siia paneme uue taru. Kuidas see eesti keel? Ah, siia paneme uue, okei. Okay. Jah, jah. Komplekteerime selle ära nüüd. Ei, me paneme selle paneme peale. Et selle paneme alla, siis ta on võtta tugevam, kui kokku tõmmata. Nii, seda pidi. Jah, vahet pole. Tavai. Nii. No ei, seda ei ole praegu vaja panna. Et... Just. Tõstame siis ära. Mm. Nii. Nii, nüüd on siin siis tee võta alt neist laudade. Aha. See põhi on ka penakas. Okei. Okay. Nii. Kasti selja taha. Nii. Nii. Nüüd läheb. Aga nüüd ma pean ootama, ma pään no, sinna... Nüüd panen rihma. Rihma alle, jah. Kummal pool on see auk on, auk on siin pool. Nii, vaatame, kas jääb kandma. Küll ta jääb natuke. Oh, väga hästi jääb. Mm-hmm. Siin päris peaaegu. Vaata, sellel põhjal on lennu laud on nagu niimoodi selliselt, et... No jah, teda on väga vähe siin. Jah, et noh, sisuliselt ta... Teda nagu ei olegi. Et siia nagu tihane ennast ei istuta. Tihane istutab väga hästi. Aga mesinane ei jää sinna peale. Sa leiad ikka või... Leiad nagu puudused üle. Ma mõtlesin just, et nagu on eelis. Ja, seal ei ole siin asja ennast istutada. No jah. Nii, suitsuleks töötab. Hopsti. Läheb ära siit, eks ole? Nüüd on tegelikult, siis peame tegema niimoodi, et ma ei tea, kas mul õnnestub nihutada need torpused oma vahel lahti üldse. Ja tõsta nad äkki siia aluse peale, ma arvan, et mul ei õnnestu seda lahti tõmmata. Liigud natuke, sest need on ju kurat, seda ei saa ju kangutada. Hea. Liiga õrne. Tühjaks võtta. Nii, aga pane farsia peale. Ma raputan mesilased kohe kärgide peale. Siis nad tunnevad ennast lõbusemalt natukene. Aga pärast me võime selle äädõsta. Äädõsta ja nii. See raam peab teist pidi keerad, siia ei mahu mesilased vahele. Ops, nüüd läks natuke paremaks. Ma puistan selle pundi siia. Ja siis me saame hakata vaikselt need korpused kätte saama, sest ega seda peret ei ole... Vaadatud, mis siin toimub, umbes... Maikuust? Ei, see on süleme. Aha. See on HIFI superliit süleme. Hmm. Üks kilo mesilasi maja seina vahelt. Jee. Yeah. Üks kilo mesilasi tundmatus päritoluga metsast. Seal on mitu sülemit siia topitud siis või? Just. Ja mis see... Ja siis üks mingisugune punt sülemit. Mis osutus olema ilma imata. Mm-hmm. Tähendab üks suur sülem tuli välja, aga siis muist arvasid, et nad lähevad vähe teise kohta. Mm. Ja siis see muist ikkagi lõpuks oli ilma imata ja siis oli, kuna mul see kolm punti oli täpselt käepärast, siis ma sumatasin selle asja siia kokku. Osa ilus. Ja ei kui nagu Ferrari mõõt sul see pool raam. No, ega see on palju... Umbes sama kõrgus ongi, jah. Ferrari on, mis ta oli, 169.
Ja 159 või? Ma pean peast võin eksida. Oa, kõhgus. Jah. See on 140 umbes. Ka umbes, ka peast ja ka võin luban endale eksimist. Kurat, kus on kinni ehitanud, joh, haidi. 2 senti vahet. Ainukene asi, mis ma tean, et siin on nüüd tänavune aastane noor ema. Selles ma olen enam vähem kindel. Aha. Aga ema on teadmata päritoluga. Sest see on see ema, mis... Tõupuhas krants. Tõupuhas krants, see, mis tuli metsast tuleva sülemiga. Mm-hmm. Sest see, mis ma sealt... Ju see su enda mingi ema või mingi sülem siin on ilmselt. Et vaevalt, et siin kellegil veel peresid on. Ei, minu oma ta nüüd raudselt ei ole. Minu ei lähe sülemid minema ja mul oli tänavu mingi, mäleta, 5 tükki oli vist üldse. Et sa said oma sülemid kätte? Jah. Aga nagu sa näed, on nad päris rahumeelsed. Sest see, mis ma sealt majaseina vahelt võtsin, nende sõbralikus aaste tundus väga soovida jätvad. Siis ma nagu... Mm. Ei... No võt, üks jäi nüüd näppu alla, võt sulle rahumeelseid. See ei ole siia, ma olen üldse tossu andnud neile. Ei, aga mis ma seal tossutan? Tekitan ainult... Paanikat. Mõttetu kaose. Nii on... Ma pean see võrgu ära võtma, mis üldse peast. Nad hakkavad siia alla lendama, nad ei saa siit välja. No aga miks sa võrku ette ei pane siis? Siis... Segab! Sul on mitte põrk praegu, vaid püünis peas. Ja, sul võib peaaegu võiks olla. Ja. Aga tead sa, mis me pärast teeme? Me proovime veel. Sul lamav taru ka mõni on või? On kõik nii-öelda korpused? Ei ole, mul on tegelikult vastupidi. Enamus on lamavad. Ja mingi kolmandik on korpused. Ma tahan seda korra vaadata või oled sa juba ise proovinud, et kas see... Kas see Ferrari korpus istub ilusti sinna nagu magasini korpus lamavdaru peale? Seda saab proovida kohe selle sama lamavaga, mis siin kõrval on. Mm-hmm. Sellepärast, et see on mul haudme tootmispere ja seal sai eile just magasin pealt maha võetud. Mm-hmm. Et noh, siis kui eks ju ostad kellegi käest... kellel on siis lamavad arus ja tahad ise korpust arus ja need mesilused saada, siis oleks ju võimalik selline diil teha, et sa viid enda korpused selle mesiniku juurde ja paned need nagu magasinid enne peale. Absoluutselt. Ja tekitad sinna nagu pere, et nad siis pärast võtad lihtsalt selle Ferrari korpuse sealt ja viid minema ja ongi sul pere. Ja. Enam ei ole erilist. Vahim, mis on teinud on siin? Mett on täitsa kenasti, jah. Ma räägin, et seda ei ole ju... Kuu aega keegi vaadanud. Seda on muidu väga süütu õngitsid, et sina mine siit välja. No jah, aga noh, ilmselt sellise mastaabi juures seda puhuriga varianti nagu ei hakka ka proovima. Ma ei saa kätte neid korpused, siit muud pole midagi. Jah. Kas sa muidu oled nagu korpustarudega rahul või ikka oled rohkem lamavdanude fänn? Jaad. Kui niimoodi päris realistikult öelda, siis tegelikult on mõlemal omad eelised. Kindlasti. Aga
isegi ei tahaks öelda, et kumb nüüd kindlasti nii kõvasti parem on, aga tegelikult mõneti ma usun, et ma hakkan vaikselt siin korpuste peal üle minema. Mm-hmm. Seda näitas see virn juba, mis seal garaasis oli, ootab, jah. Sellises salakohas olid täitsa uued korpused ootamas. Värvimata, tuit uued. Mm-hmm. Aga komplekt, et pesakorpus ja poolesed on täitsa, no näed sa, need on nüüd nii sisse pugend, siin need ei tule isegi jõuga ka välja. Ah, tulevad ka. Et aga sellist täisraam plus poolesed, see tundub päris toimiv lükke olevat. Jaha, et midagi sellist, et lausa Hans plus Farrar näiteks võrduseks. Mina proovin puhtalt Farrariga hakkama saada, et hoida ainult ühte mõõtu raami, et siis kui näiteks mastaap läheb suuremaks, siis on oluliselt lihtsam, kui sul on ühte raami mõõtu vaja hoida ja käidelda. Mina ei plaani suurt mastaapi, nii et ma võin omale lubada kahte tüüpi raami. Aga ega ta väga ei sega ka. Mm-hmm. Nii. Ühe kasti saime tühjaks. Väga lendamine läheb massiliseks, ma tõesti kardan, et nad hakkavad mu võrgu alla kinni jääma. Ja. Ise tehtud korpus, natukene õrn. Aga ja. See on see, omale võid teha. Ja. Aga selge, et tootmismesilis on selline kõlba. Aga jah, näed sellised staasikad tegijad nagu Ülo kasutab ka täitsa penoplasti ja ei ole häda midagi. Keegi püüab kuskilt naelata ilmselt. Ma ei tea, kus kohast on. See tuleb kaugumine püüa. Oi, järgmine. Ma loodan, et see on vähem kinni ehitatud. Nii, teeme väikse pausi.